Sahur, pada sahur, pada sahur, pada sahur. Ya, jangan pada bangun, keliling dah, biarin dah. Ayo pada sahur. Wah, pada sahur, woi. Ayo sahur semuanya, pada bangun lah. Pada bangun, ayo pada bangun sahur, pada bangun sahur. Jangan pada diem aja, sahur, sahur, pada bangun sahur, sahur. Pada sahur, pada bangun, pada bangun, pada bangun. Bangun, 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 bangun. Sahur, sahur, pada bangun sahur. Ayo, ayo, ayo bangun sahur. Sahur, sahur, sahur. Sahur, sahur, sahur. Pada sahur, pada sahur, pada sahur. Tutup lagi, Mak. Beli. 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 Orangnya. Lagi ngapain, Mot? Nih, gua mau beli orang. Nggak puasa lu ya? Warna nama tuh, puasa gua. Ambilin dong. Enggak, gua mau puasa. Ya, lah, ntar gua upain. Beneran ya, pengen gua. Bener. Iya. Ntar geroin gua ya. Kalau Iya. ada keluar. Gua sana dulu. Iya. Beres kemana lagi nih ya? Mana warung pada tutup. Osa sih, orang-orang bangunin sahur, gua mah enggak adanya. Sialan banget lah. Kok ini jualan es? Gua bisa batal juga nih. Beli, Poindun, beli, Pak, beli, Poindun, beli es, Beli apaan, Mat? Beli es, Po. Kayak bocah aja lu. Emang lu gak puasa, Mot? Puasa, Po. Itu mah kan buat bocah kecil, no, di jalanan lagi nangis kayak. Lu bocah pengen minum es kali? Iya, kita mau kan puasa, kudu berbagi, Po. Ya bener sih. Ntar ya, gua buatin dulu ya. Ya udah. Beliin ya. Ya. Beli. Panas banget lagi. Beli. Beli. Siapa itu? Wah, maling kali itu. Maling kali ya? Iya, gebukin yuk. Apa bang, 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 apa bang? Lah, lu Dok. Ngapain lu? Ini bang, gua lagi disuruh kemot, manggilin tukang warung. Buset, ini mah warung kosong. Set, parah bener kemot ya. Wah, bego banget lu. Set. Gua kata siapa kali? Aduh, hapus bener gua ya. Kemot, kemot. Nih, esnya, Mot. Esnya pakai gelas ya, ntar lu balikin ya. Makasih ya, Pak. Duitnya mana? Enak aja mau pergi aja. Lah, iya. Berapa, Pak? 2.000. Murah amat, cuma 2.000. Belagu amat lu. Murah-murah begitu. Makasih ya. Iya. Belagu amat tuh bocah ya. Murah. Masih uang pas 2.000. Hah. Kayaknya aman nih buat batal. Alhamdulillah bisa batal. Bismillahirrahmanirrahim. Mat, Apa? harapan lu si Dado lu kerjain. Enggak. Si dadonya itu mah. Ngomong tadi nggak bawa es dah. Kagak, gua puasa, Anjing Bang. lu. Iya. Ngomong-ngomong harus siapa nemuin Paul ya? Ada sih no di kebun. Bener lu. Bener no lagi nyabutin kangkung tadi mah. Ada kado juga. Kagak ada, dia pergi mulu sekarang. Bener. Nah, no, punya bini lain kali kadut. Udah, Oh, ke gua no. Udah kabur nih pengjali. Kayak nih batal. Lah. Lalu enak bener yo, yang minum aja itu es orang. Namanya es lu. Ya bukan. Salah bener lu. Mana kopi ya? Kata si Kemot ada di sini dia. Seandainya kalau dia mau balikan lagi sama gua, aduh gua seneng banget dah. Masa sih? Nah, iyalah, emang gua yang cari-cari itu gua tunggu-tunggu bertahun-tahun. Emang berani yang Bang Kadut? Baru Bang Kadut. Lah, siapa tuh? Siapa lu? Gua bang, Apain lu dari situ? Lagi nabung bang. Buset, lu batu-batain gua rasanya lu. Pergi lu. Makan dagangan dulu dah. Pok, beles lagi, Pok. Beli apaan lagi, Mak? Beles lagi, Pok. Lah emang lu gak puasa mau jebol ya? Kagak dong buat bocah. Kecil temennya banyak banget. Jenggor lu. Bener, yang batalin puasa kan makan sama minum. Saya mah puasa. Kagak minum. Buat bocah kecil, no, sian. Ngeles aja lu. Bentar dah, gua bikinin lu. Apa lu, Mak? Rumahnya sedih amat. Saya habis, Pok, buat beliin bocah nih. Ah, terus lu mau beli duit ini? Nih, masih ada tuh. Nih, Baru beli es 2 kali aja, kere amat lu jadi anak laki. Allah, pakai ceramah. Kasih ya, Pok. Ah, apa sih? Belum THR. Jadi orang. Bangun, bangun, bangun. Mata-matain gua lu. Pergi lu. Bilangin bang Kadut tuh bang. Sialan banget lu lu. Ada yang lihat. Enak nih, tempat sepi buat batal puasa. Gak ada orang lagi. Takut juga ya. Dok. Sialan bener lu, Dok. Mana? Ya Allah. Mana? Habis. Udah kagak punya duit lagi nih gua. Aduh. Mau batal be cobaannya banyak bener ini. Si Dado pakai nubruk lagi. Hah, elah. Hei, Dun. Si kemot lagi. Lu lagi. Saya boleh ngutang nggak, Pak? Boleh ngutang mah tapi dibayar. Ya iya, Po. Utang mah harus dibayar kan. Ntar ditagih saya di akhirat. Nah, lempeng otak lu. Ya udah, Po, bikinin. Es yang banyak ya, biar dingin. Ya, Mot. Esnya habis. Ya, Gimana dong? ini mah saya batal, gagal, Po. Mana Terus? banget lagi nih. Dari tadi lu beli tuh lu nggak puasa? Ya, iya, saya malu, Po, ngomongnya. Ya, malu mah nih lu pakai helm nih. Tuh, tuh pakai helm tuh. Tuh.